ça capte très, très bien, yakk. Xir, xir, parce que mi lliɣ di Lezzayer, xir n tmurt akk. Ça capte très, très bien. Le climat, chaque année, bon, y a rien de spécial, hein. Cwiya kunna n Ḥasi Mesɛud, mais icbi Rebbi dagi, semmeḍ ciṭṭaḥ, par rapport à Ḥasi Mesɛud. Acu ara k-iniɣ, acu ara yečč wegdud? Win k-iniɣ newwi-d aplaṭu n tmellayin, mazal kra kan, kra kan i d-mazal. Ça veut dire, yelluẓ wegdud. Am aserway. Yelluẓ wegdud. Amek? Ad ten-tferqeɣ s tmusni. Aya, c'est bon. Aya, aya, c'est bon. Dɣa dagi i tekfa la mission-inu, dagi i yekfa lfilm-inek. D acu ara k-d-iniɣ ihi? Tekfa lɛadda neɣ la justice n tilifun, akken daɣen i tekfa tsertit neɣ la politique n umikru-ondes. D'accord, ihi, aytmaten, a tiyessetmatin, ttiɛad azekka ɣer temdint n République, exactement, plus exactement, ar Paris, aytmaten, qeccuc meccuc, bac akken ad d-nini ala i udabu amesbaṭli i yeččan akk lerẓeq n tmurt-nneɣ. Et voilà, acu ara d-nini, bon, peut-être, ahat, mars-agi, ur nesɛi ara ttawil bac akken ad nili deg-s, mais meɣres, nettayes akk deg-s. Akken twalam ihi, bientôt d meɣres, bientôt neɣ bientôt d 19 di meɣres, ad yeffeɣ ṭṭikkuk. Aya, rendez-vous azekka ihi, à Place de la République, ɣef 12 plus exactement. Hein ? Vous êtes sur le répondeur du peuple algérien. Veuillez ne pas laisser votre message. On vous rappellera jamais, même si c'est possible. Ciao. Dawla madaniya, mačči ɛeskariya. Aya les Algériens, bravo ɛlikum. Kemmlet kan akka, tt-id-kumaṣam ukessar-nni. Mi tt-id-tessewwem bien comme il faut, nekk ad bduɣ aɣizi dagi. Ad ttɣiziɣ mi d-ufiɣ lgaz u lpitrul. Ad ken-id-ssayiɣ, ad ken-id-ssayiɣ di les live-inu.